Idi kalman laeng. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan ti biag ken ayat a kasla napasamak laeng idi kalman. Apay ngamin nga ditay ammo no aniat mapasamak inton bigat, tapno dayta koma nga aldaw ket saan nga agbalin nga idi laeng kalman? Papagayam, awisendakayo nga agsurat ken mangipatulod kadagiti pakasaritaanyo ti biag ken ayat a diyonto pulos malipaten a napasamak idi kalman laeng. Ket ipatulodyo iti daytoy nga programa ket maibasa dagiti a pakasaritaan nga pakaadawan iti adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Okay, ngarud, sagudayen ngarud ti surat ti pakasaritaan ni pagayamtayo nga Carol nga napauloan, Kamaisan, Idi Kalman Laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemy, ta kasta unay ti panangbabaon ni Nanang kaniak. Anakko, ammon inkan, dayta pay la babaonenka, Carol. Sino dayta kasasarita ti cellphone mo? Sino katetext mo, aya? Ito ket nga ubing ta manipud iti cellphone na, nakasadsadot, nakabaybayag, nakakinkinad, nagrigat nga baonen. Nako, Nanang, innakon. Ammom no sadino papanam, bakan saannak a nangngeg. Di met mapan agnateng aya. O, ay, nagnatengka. Ta agpakbedtayo. Kaduam lattan, ta no kaskasano laeng, aglakotanto ti karruba. Addanto gaman a kuarta. Awan man ti gatang ti sabon, kada datoy, bugkong, kada aniaman dita. Ta inton bigat, baliwan daytoy mapan agnateng, ta mapantanto aglako ti tiendaan. Kakaisuna nga adu ta mula ni tatangmo nga nateng ket. Aya, pagalam amin, ha? So amin, kaduaen. Mangalaka ti tabungaw. Mangalaka ti karabasa, buraska ti karabasa. No kayam nga bagkaten ti lima nga karabasa, lima nga tabungaw, utong, pallang, battarong, kamatis, ania pay dagiti, adda pay siling aroy-oy. Siling aroy-oy. Agkutikan! Ammom met ti sadino ti pagbangbangkagan, pagtaltalonan, pagmulmulaan ni tatangmo iti nateng. Agkutikan a. Sus, kadi nakaruden. Kasano nga diak agkuti ket kasasaritakayo pay lang. Amangan no talikudankayo ket dita pay narpas nga nagsarita, talikudannak manen kunayonto. Di kinakon. Ay, Manong Nemy, maisursurotak ti kinaparakpak. Kasla Armalite ni Nanang ti panagsasaona no sumro. So, sumabsabayak met. No kayam ti Armalite, di parakpakenka met, kunak met. Manong Nemy, balasangakon. Awanak pay ketdin ti 18. Nagdebut-ak di last month. Ngem awan met paalak, ta ngarud nakurapaykam laeng. Nagpatinggaak la ti high school, Manong Nemy, ket manipud met idin, tumultulongakon ditoy balay. Siak ti inauna, Manong Nemy, kadakaming uppat nga agkakabsat, gagangay a nga siak ti katulongan ni Nanang. Aglaba, agdalus, mapan agnateng kadagiti ag-harvest ti mula ni Tatang, ta ni Tatang makitaltalon, Manong Nemy, adu nga agpayso ti mulana nga nateng. Ta kapigsa iti panagmula, Manong Nemy, panagnateng iti tabungaw ken dadduma pay, karabasa. Nalaing ketdi ni Tatang a, Manong Nemy, nga agmula. Nabilayan nga no mapanak nagnatengen, kaaduak, kumporma, no kasano ti mabitbitko, Manong Nemy, masusuonko, ta no addanton ibatik nga sidaenmi kada Nanang ken dagiti kakabsatko ni Tatang, innak met ti naisursor. Mangitugotakto met ti kilo, ikilok ti kamatis, tarong, sili, ket dagitay tabungawen ket karkuek latta no mano. Kasdiay. Napianto met nga adda kuartakon nga agawid ditoy balay, ket haankonto met ip-apon ti amin ken ni Nanang nga, ito lang ti naglakuak, kunakto lattan, ta mangibatiak met ti paraludko. Nakashortak, Manong Nemy. Haanak met ketdi mabudbuduan. Naruamakon, Manong. Nakashortak, nakatsinelas. Awan met ketdi ti lutlot. Natangken metten, Manong Nemy, dagiti nagmulaan kadagiti nateng. Nalawa, Manong Nemy, ti nagmulaan ni Tatang ti nateng nga ti asidegna, kaabayna ket kamaisan. Madamada pay ketdin a nga agpukpukad iti murdong ti mais tapno di kasta ket alalisto nga dumakkel dagiti bunga no mapatpaten ti murdongna. Kasta man ti ar-aramidenda no kua. Adda pay dagitoy umay nga taga sabali nga barangay, Manong Nemy, nga agala kadagiti murdong ti mais, ta ipakanda kadagiti bakada. Ta no kasta nga panagmamais, awan met ti maruot kadagiti bangkag. Ti laeng kataltalonan, Manong Nemy, ti nagbaetan ti barangaymi ken ti kabagiman nga barangay. Wen, kaaduanna no ka, Manong Nemy, makitkitak. No kasta nga umaak nateng ket dagiti taga-Kabangibangmi nga lugar. Maysa kadakuada ni Jimmy, Manong. Ni Jimmy, kinariduarak iti high school. Ni Jimmy, idi pay lang addakam ti high school nga nagaremen kaniak, Manong. Pasaray met umaynak pasiaren idiay balay, ngem no dadduma, saan a pastrek ken ni Tatang. Ta awan kano ngamin ti ipasuksok ni Jimmy nga gin. Isu nga napastrek. Naloko met ni Tatang. Di met gumatang ni Jimmy ti gin ta dina ngarud kayat ti arak. Ta iti naminsan nga gimmatang ket impasuksokna ken ni Tatang, pinilit ni Tatang nga imminum ket saan met nga agin-inum ni Jimmy. Nasingpet met ni Jimmy. Adun, Manong Nemy, ti natengko, marigatanakon nga mangsusuon ti labba nga nangikabilak. Malaksid nga adda susuonek, adda pay basket, Manong Nemy, nga bitbitek. Idi adda mangpaguni kaniak, diak met makita. Carol. Sino diay? Carol. Sino ka? Dika makita. Apay dika agpakita? Pag-ammom, Manong Nemy, ta nagkarasakas iti ayan ti ungto ti kamaisan. Hay, sika gayam, Jimmy. Kumusta ka? Estoy. Nabayagkan? Nabayagak, kunana ni, napunnokon datoy labba ken datoy basketko. Nakaaddo ti bunga ti mula ni tatangmo, a. Inton bigat nga ag-harvest kami, mangalak la ti ilakok bassit sa sidaenmi. Ket sika, iti pay lang nga buybuyaenka. Oh, lastog. Apay, binuybuyanak gayam, apay dinak may tinulongan. Nakapimpintas nga buybuyaen. Nangruna no kasta agkubboka tapno agburaska. Oh, loko ka, nakabraak a. Ammok met ka nakabraka nget. Ngem no agdumogka ket makitak met no ka. Bastos ka. Sinisiripnak gayam. Kitkitakon. So, nagpintas dagiti luppom. Dika met la manubian. Kasano, dika met umay idiay balay? Kasano, dinak met pastreken ni tatangmo? Dika met ngamin agpasuksok ti gin. No ikkak ti gin, painumennak met, ket diak met kayat uminum. Nasingpetak met. Narigaten no adda bisiok, baka no awan maasawak, wenno maaremko. Apay, ania ngamin ti kayatmo? Ammona ti uminum? Diak kayat, a. Ket ngarud ti gapuna no awan ti sungbatak kadagiti agar-arem kaniak, mangpaspasuksok ken ni tatang. Ta agatsikoda no kasarsarita. Siak ngarud ti kayatmo? Diak man ammo kenka. Diak man nga makaumay idiay balayyo. Sungito latan. Ania ti kayatmo sawen? Ditoy nga follow-up-ek ti panagayatko kenka. Umayka ditoy. Ania? Umayka ditoy. Apay, umayka dita koma? Ket wen, nangadadakkel dagiti mais. Ket apay koma? Tapno makakita kadata. Sala, bagbagam. Nakon, gurika. Nakon, gurika. Umaynak metten guyoden, mano. Jimmy, diak kayat ne. Jimmy, akikisak. Nabit lang. Ala, nasipket no ilakok dagiti nateng. Inton kaano ngarud? Ania inton kaano? Kayatmo, inton rabii, uray ket sellag. Sus, bagbaga. I love you. Jimmy, diak kayat kasta ne. Ibatannakon. Maminsan man ngarud a. Ana, maminsan nga ania uray ket ti awan met ti makakita kadata. No umayka ngamin ditoy kamaisan, di met koma. Uy, uy, di. Napanna ketdin inammalan nga inutnot dagiti bibigko. Diak met ngarud, nagmayat met, Manong. Naglukluka. Ala. Michael, ditoy. Inta ka maisan tapno makikita ka. Pati, inton rabii nga adlatan. Ana? Mayat ka? Hoy, basta inton rabii. Ni, nasapsapa koma isu. Ni, mapanko pay ilako dagitoy. Okay, inton rabii, uray ket sallag. Ha? Sige, tapno awan makunam, tulongankan. Siakon ti mang-emet dayta labba. Han, tana, daytoy la ta basket dayta bitbita. Tay tulodko diay balayyo. Baka makitanak ni tatangmo. Awan ni tatang. Napananna? Napan idiay Dingras. Kaano pay? Dua nga aldaw itan. Idi umay to rabii ngarud. Inta latta ka maisanton, a. Ala ngarud, inta ngaruden. Manong Nemy, makitultulagak metten ken ni Jim. Ngem dakkel ti pagyamanak, Manong Nemy, ta saanak a narigatan. Ti laeng labba, Manong Nemy, ti inemetko ket saanko nga agproblema pay iti basket. Nadagsen met ketdi, Manong. Wen, Manong Nemy, insursurkon nga inlako ti nateng. Kinarkulok lattan, Manong Nemy, ti presiona. Saankon nga inkilkilo. Tinulongannak a naglako ken nagbagkat, Manong Nemy, ni Jim. Ay, kaduam na ti nobiam? Ay, nobiam? Ay, haan, anti. Di met taga kabanggi-bangka nga barangay, barok. Amman, anti. Ni, apay, anti, kunam met kaniak. Kasanto pay la labasna, anti. No kaskasano, ni Carol ti maasawa. Di agnobioka ngaruden. Apay nga, dimo pay la ngamin, iyulbodmo pay la ngamin met. Inakulongka kadin. Dati pay nagbindisita daytay. Di arigna sa nagtulagta mapantan kamaisan inton rabii. Ania ti bagbagayo aya, a? Ay, awan, anti. Ila mano kadatoy? Anti, siakton ti mangbayad. Sigurado ka? Jimmy, wen, anti. Ay, ket wen, a. Sige, thank you. Sige ngarud a talaga ti ni manugangen. Agunget nga saan ni Nanang, Manong Nemy, ti sumangpetak, ta awan met ti makitana nga adu nga ni natengko, Manong. Kami nga dati, ta nagbayagka. Ni Nanang met ket makuinlakon a. Dito naglakuak ti. Na, sus ko na. Awan met la ti, isu met la amin datoy. Wen, Nang, awan ti imbatik, pag-load-ko lang. Awan ti imbatik, pag-load-ko lang, samo ko na. Naalem no kasta. Napunnok daydiay labba, sa daydiay basket. Dika narigatan nga nangbagkat, nga nangisursor. Adda met nangtulong kaniak. Sino? Taga-adda, kabangabang nga barangay. Datay kukuana di kamaisan, yanta abay ti nagnatengan ni Tatang. Ni Jimmy! Wen, Nang, ti agar-arem ka nga saan nga pastrek ni tatangmo, no awan ti itedna nga gin. Wen, Nang, nabagsaan nga immay a. Baka mainton rabii ta ammona nga awan ni Tatang. Hala, kinapudnona balasangko, no tiemponton ti panakiasawam. Ni Jimmy ti kayatko. Ania ti kunay, Nang? Ni Jimmy ti kayatko gapu ta isu laeng ti agar-arem kenka, aw, madi nga bisiona. Nanang met, apay nga dakayo koma ti agpili. Haan ti kayatko nga sawen, isu ti kayatko no, kua, no siak koma ti agpili. Daytoy, sino koma ti kayatmo? Dagiti padi ni tatangmo nga artek? Isu met ti kunak, Nang. Sino? Ni Jimmy. Ngem, hoy, ubingka pay laeng unay. Mano la tawenmo, idi laeng napan a bulan nga nag-18 ka, nagkaeskuela ken ni Jimmy, nagkataebkayo. Ya, Apo, aya, narigat ti masapa nga makaasawa. Sabagay, nagaget met ni Jimmy. Nalaing nga agmula. Kas ken ni Tatang, kawen. Ay, madi no masapa unay balasangko. Apay, di kadin kayat ti agapoko nga dagus, Nanang? Ay, apo, apokoy. Ang met pay laeng nga nasapa la unay makiasawaka, balasangko. Ita pay ta naramanakon dagiti bibig ni Jimmy, kunak-kunak met ti nakemko, Manong. Ta no mandelipatak ti bibigko, ta kasla mariknak pay laeng ti nabara nga bibigna, Manong. Dumteng koman ti rabii. Anianto ngata ti mapasamak iti kamaisan? Apay nga diay kamaisan? Anakto ngata nga mabuduan. Manong Nemy, apagsipnget idi lumgaken ti bulan. "Ne, kabus sa ita," kuna ni Nanang. "Wen, Nang, kabus." Mano adda dagiti madarudaran? Madarudaran nga ania? Ti apag-isu nga lumgak ti bulan, ket adda met dagiti ar-aramidenda nga kasla koma maikaniwas. Ti kunada nga madarudaran. Sino koma ngarud met na? Nga aramid ti maikaniwas. Ket saan ti nga ammo, ah? Kasla koma dagiti agkakabit. No apag-isu met nga inyusokna ket tumaud met ti bulan. Ala ni Nanang ti masasaoda. Ket wen, madarudaran a kunada. Wenno dagiti koma adda papananna ket apag-isu nga rummuar iti balay, apag-isu met nga tumaud ti bulan nga kabus, di madarudaran. Talaga pagbagayo. Ti kunada nga, panaganamyon? Ano panaganamon dayta? Superstitious belief. Ay, wen, siak pay ket ti makaammon, balasangko. Uray elementaryaak la nga naggraduar. Superstitious belief, kunada. Itay inuugma nga pammati. Wen. Idi makanuton ni Nanang, Manong Nemy, naibannakamin nga agkakabsat. Ket nagsidakami, Manong Nemy, ti pakbet. Ket siempre, naimas gapu ta kabburas a kunada. Ken nabayagen nga saan nga napasuyotan. Ti kayatna sawen, libre, Manong, na nasustansia. Wen, nga delikado. Pinakbet, Manong. Magustok la unay, Manong Nemy, di. Huh, alaek nga sangsangkamay minsan nga te. Isakmulko daydiay nga tarong. Ni Nanang, nga napintas ti panaggimaritda. Panaggimarit kaniak. Diyon sa met inukritanna ti tarong, pakbetyo. May tapno ne. Sibubukel nga tarong, isakmulmo. O, apay a kasta panangirsim? Kasla adda sabali ta panunotmo, balasangko. Wen, Nang, baka makaramankanto tarong madamdama. Ay, Nanang met, agsidsidaak lang ti tarungan, sabali man, adda sa panunotdan. Idi makainnawak, Manong Nemy, napanak nagdigos. Kaslako la kasarsarita, Manong Nemy, dagiti mansanasko iti sabsabuna. Ammo ngata ni Jimmy di agdede? Kunkunak ala. Ananto ngata? Pisil-pisilennanto ngata? Wenno kinnikinnitennanto ngata? Wenno kagat-kagatennanto ngata? Mayat kano ket kasta ti istoria dagiti nakapadasen. Ket ditoy met baba, iti sabsabunak, Manong Nemy, kasarsaritak. Ne, ania ngaruden, baka ita nga agdarakan. Iti pay met ngarud kamaisan, no? Ngem nakasaganaak kadin nga mangipaay. Ngem apay nga nakitulagak nga mapanak sadiay? Hay, no saanko a kayat, awan maaramidna. Di ngamin, no awan, haan nga kayat ti babai, uray agan-ano di lalaki, awan mapasamak. Kasta met, vice versa. Uray kasta, uray ti ayat ti babai, no saan nga kayat ti lalaki, awan mapasamak. Siguro ket agbimbinisitokamto laeng. Ta kasano koma makapagplastarkami iti nagkaasideg dagiti mais. Ti la mapambanot ngamin daydiay nga Jimmy, di pay la umay ditoy balay, uray ket awan ni Tatang. Kinunkunak, Manong Nemy, kabayatan nga agdigdigosak. Idi nga nakadigosakon nga nakasukat, Manong Nemy, nakashortak. Mahiligak ngamin nga short. Nangalaak, Manong Nemy, ti beach towel. Ken adda pay inalak. Pakasapulan ti pagpunas. Ala, ala, Kakerol. Kita kadin nga mapasamak ti amin. Padasek man met. Umap-apalak kadagiti nakapadas no agis-istoriada. Isu nga umayakon. Umayakon, Jimmy. Kinunkunak nga nagin-inayad nga nagna, Manong Nemy, nagnak iti likud, iti kusina. Ta iti likud met ti ayan ti taltalon, Manong. Nakalawlawag ti aglawlaw kasla aldaw, Manong. Isu nga adda ngata mangkitkita kaniak ket makitadak latta. Ngem intarengtengkon, Manong Nemy, ti limmasat. Linasatko, Manong Nemy, ti nagbabaitan dagiti nateng nga mula ni Tatang. Saak napanen, Manong Nemy, ti nagkitaanmi itay ken ni Jimmy. Nagsardengak iti ongto. Ta amangan no awan met, baka kunkunana lang met. Idi adda agsitsit. "Shh! Shh!" kunana. Sitsit, apay sitsit naganko? Anak lang tagkiriing a. "Kerol, kasta, ah, ibagam ti naganko." Itoy. Natoy. Padayaka. Nagpadayak. Idiay nawalinko, Manong Nemy, dagiti puon ti mais. Budoanak sa met. Naglaki din, ta adda tualia. Binungonko ti bagik, Manong Nemy, babaen ti tualia. Maglaki din, ta haan nga nalukneng. Ay, ta pagnaan. Sadino? Tuy. Padayaka pay. Makitanakton. Idi makitak isuna, Manong Nemy, ni, adda abong-abong iti tengnga ti kamaisan? Oh. Ana, okay met lang? Kaano nga inaramid daytoy? Itay laeng. Nagalisto. Nga ammot nga nangato. Umusokka met no sumrekka. Wen, a, tono nangato, makitada. Masapul nga nababbabangem dagiti mais. Ania ti inkabilmo dita uneg? Inap-apaka ti garami. Kinapudnona, nangalak ti kudson. Inalak ti kudson ti katrek. Isu dayta ni. Mayat met gayam, ania. Mayat. Nangalak pay ti dua nga pungan. Maysa nga ules. Kayatmo sawen? Ditoy tan nga umian? Wen, iti kamaisan. Nagbalonak pay ti pagpipigsata. Ha? Adda pay danum. Pagbuggo, inumen a. Ken, nanglutoak pay ti kua. Ti ania? Kaldo. Isu, ania kayatmo? Agkaldota pay lang umuna. Sus! Abangbanganko lang, arig nakapalpalpak pay lang. Umayka ngaruden. Kasano? Ket umayka na, sumagpatkan ditoy kudson. Umunakon nga agidda. Ta agiddaka met ti abayko. Maysa nga pungan, sagsagaysata la pungan. Baka adda uleg, adda. Ana, ana, ayanna. Daytoy ni agkuti-kuti ta brief ko. Uleg dayta. Kayatmo makita? La! Ni, kayatmo makita, kunana, Manong Nemy. Inikkatna met ti short na nga impababa. Sana ket impakita, Manong Nemy. Ay! Shh! Teka rin. Kasla uleg nga peso, kasla kobra. Apay, nalawag nga makitam? Nalawag ata, nalawag diay bulan. Sarutenna dayta. Dagita baet, dagita kamaisan. Kayatmo a kanen? Grabe, Jimmy, isut' umuna nga paramanmo kaniak. Kuna, una, siak ti umuna nga rumaman. Umayka ngamin, umayka, uy, Jimmy. Manong Nemy, inawidnak ket napaklebak isuna. Manong Nemy, kageddan metten ti panangsaluksokna ti imana, Manong Nemy, ti barukongko. Ket masmasahiannan dagiti mansanasko, kamayatan nga am-amalanna a nutnutnoten dagiti lipsko. Pero, Nabayagen nga nararapapko ti kastoy nga mapasamak kadata. Ubingta pay, Jimmy. 18 ko lang idi napalabas nga bulan. Kaim-imasanna. In-inaunaak la ti dua nga bulan ngem iti sika. Nagimas dagiti lips mo. Jimmy. Jimmy. Carol. Diak malipatan daytoy nga rabii iti kamaisan. Uray siak, kabus nga bulan ti agbalin nga saksi iti aramiden. Ah, Jimmy. Jimmy. Imbattognak metten, Manong Nemy, ket isun ti rimmabaw. Apag-isu met, Manong Nemy, nga inamalanna nga inutnot ti mungay ti maysa nga mansanasko. Ala, ala, Jimmy. Oh, Jimmy, ha? Nagmayat, Jimmy. Oh. Saan a kinnikinniten, ket ti maysa nga dakulapna, masmasahenna ti bangir nga mansanas. Oh, Jimmy. Jimmy. Oh, Carol. Jimmy. Nagimaska. Oh, nagbangloka. Jimmy. Ah, ah, Jimmy. Nakapapaut ni Jimmy ta pagsinsinnublatenna nga kinnikinniten a kagat-kagaten dagiti mansanasko. Saan a ket impababa ti dakulapna, Manong Nemy, ket daydiayen. Inasakna ti medio narasay pay la nga karuotan ket sinapulnan ti ruangan ti kuweba. Ngem immuna nga nadalapusna, Manong Nemy, ti dakkel nga tukmem. Pinirit-piritna, Manong Nemy, nga ad-adda met nga nagasugak. Paggiddanenna, Manong Nemy, nga kagat-kagaten dagiti mansanasko saan a pirit-piriten ti tukmem. Oh, Jimmy. Jimmy. Oh, Jimmy. Kalpasan, Manong Nemy, ti bagas ti tukmem nga pinirit-piritna, pinadasna sinakaingan ti ruangan ti kuweba. Ket diay kukona, Manong Nemy, kuko, diay ramayna kunak koma iti kasla pangkurkurikorna. Ah, makikiak, oh, nagmayat, Jimmy, oh, Jimmy. Ket gapu ta dina makurikuran, Manong Nemy, ti tulbek ti kuweba, impababana ti ulona, Manong Nemy, ket ti dilana ti inusarna tapno kurikuranna. Jimmy! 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 Madi, dimo kabaelan babaen ti dilam. Ngem sabalin ti inaramidna man. Napanna metten kinnikinniten ti dakkel a bagas ti tukmem, Manong. Idi kuan, ken insakmolnan nga namimpinsan, Manong Nemy, saan a sinepsepan. Oh, Jimmy. Jimmy. Oh. Kasla adda rumkuas nga saan nga makaruar nga riknak, Manong. Ket kasla kayatkon nga piliten ni Jimmy. Jimmy, luktamon, Jimmy, kasla kayatkon nga ibaga. Impangatona ti ulona ket naisaet manen, Manong Nemy, iti barukongko. Kalpasanna, Manong Nemy, inalana ti maysa nga imak, impababana, sana impaiggem ti kubrana, Manong. Nakapudpudot nga nakatangtang. Nakauy-uyong, agkulkulipagpag. Jimmy! Jimmy! Kanem met, ha? Kanem met ti kubrak. Ala, ikasano, kurga? Ta ipangatok ti gurongko. Manganta kano. Ala, Jimmy. Ala, addan sa met ti experience mo. Addan sa met nobiam nga sabali. Nakapadasam kadagitoy. Apay naglaingka? Awan, nabuybuyak lang. Inistoriada. Siksika pay laeng, ket siksikanto laeng, Carol. Dayta ni, hala, aguy-uyayem, mano man nakarungrungsot, kunam. Ni, isuna mismo ti boluntario nga simreken iti ngiwatko, Manong Nemi, ta nagngangaak met ngamin. Simreken. Idi madlawko met, Manong Nemi, nga kinnanna met manen, Manong. Kinnikinnitanna met manen, kas ti tukmem, sana manen sepsepsepan ket nagsepsepsepak met, ta nagsinnepsepkami, Manong. Ket gapu, Manong Nemi, ta talaga nga adda dagiti rikna, rugsok, rumkuas koma, ngem awan met ti rumkuasanna. Manong Nemi, imbagakon ken ni Jimmy, "Jimmy, iti agimbaba, ngingiwatkon ti mangan iti daytoy," kuna. Nakalaalisto, Manong Nemi, nga nagbatogen ti bibigmi, barukong ken pus-ong, agingga, Manong Nemi, nga imbiatnan, kunam. Hala! Jimmy, Jimmy! Nabuaraken ti kristal, napisangen ti telon ti langit, Manong Nemi. Babaen ti nauyo nga kobra, Manong Nemi, ni Jimmy. Ni Jimmy, isu iti first love and last love ko. Ni Jimmy, Manong Nemi, a pakariknak ti ayat ken patiek nga talaga nga ipatpategnak met. Isun, Manong Nemi, ti nangapisang ti telon, isun ti nangburak ti salsalmetmetak a kristal. Nangariknak man ti apagapaman nga sakit ken saem, Manong Nemi, ngem apagapaman laeng ta simmaruno. Kasla awan patingkana, Manong Nemi, nga imnas ken ragsak. Jimmy! Daytoy ti kunak itay nga kayatna ti rumkuas, kayatna ti rummuar, ngem saan nga makaruar, ngem ita ket makaruaren. Oh, Jimmy! Kinayatketak, Manong. Gapu ta naitayokakon. Kayatna nga sawen, Manong Nemi, saankam nga naggeddaan, ngem iti maikadua nga irukruas ti riknak ti rugsok, Manong Nemi, simmabaten isuna. Nagsabaten, Manong Nemi, ti riknami, ti nakariknak met ti nakabarbara nga naidayas, nailayus iti uneg ti kueba. Nainawat met a mismo, Manong Nemi, ti kueba. Wen, nakastaon iti paut ken irut ti kayat ket ti tunggal maysa kadakami. Ah, Jimmy. Saannakto koma baybay-an. Saanka baybay-an. Saanto, Carol. Gapu ta talaga ipatpategka. Nagmayat ditoy, ania? Awan pulos ti makadagta kadata. Kasano no adda lumabas ket mangngegda dagiti areng-eng ken as-asugta? Adayo man iti kalsada. Malaksid, no adda umay agtakaw ti mula ni tatangmo nga nateng ket mangngegna. Baka adda, kasellagna, baka adda umay agtakaw. Baka awanton ma-harvest mi ni bigat. Mabiit lang ngarud. Uksotek pay lang, ha? Papanam, agsiimak ti aglawlaw. Nagsiim nga agpayso iti aglawlaw, Manong Nemi, ni Jimmy. Idi agsubli, Manong Nemi, indasarnan ti pagpapigsami. Napudot pay lang daytoy kaldo. Adda pay termos, agkapeta, aggatasta. Sige, itimplaannak, ha? Wen, agserbiak kenka, sweetheart. Imbes koma nga siak ti pagserbiam, ta lalakiak, ngem kayatko, sika ti pagserbiam. Ngem inton asawakan, sika ti agserbi kaniak, ha? Agsinnerbita nga dua. Inimasmi ti nagkape ken nagkaldo, Manong Nemi. Agingga nga adda pay danum, uminumkami, mao, nagmayat ti lamiisna. Awan pagbuggo. Adu met ti danum nga binalonko, ti pagbuggo. Naglamiis. Ti tibnokam, adda met napudot nga danum. Ania ngamin ti buggoam? Ditoy. Nakapegpegket. Punasam a. Punasak a buggoan. Ta kanikto manen. Naim-imas itan ti mangan, ta nalukatanen. Talaga? Jimmy. Amangan no baybay-annakto, saanka baybay-an. Ikaw pa? Nagimaska? Naglaingka met, Jimmy. Naminsan pay, Manong Nemy, nga nagkarasakas dagiti bulong ken puon ti mais iti kamaisan. Saan la nga naminsan, impitlomi pay, Manong. Ta adu met pay, Manong Nemy, dagiti pagpapigsami nga mabalinmi nga kalduen. Saan nga napudot. Idi ibaga ni Jimmy, maturogkamin ditoy, Manong Nemy, ngem diak kinayat. Amangan no adda agpaypayso nga uleg, ket maulegkam nga dua. Ay, paunay. Dakes ngatan nga dama. No adda masarakanda nga dua nga bangkay nga nauleg iti katengngaan ti kamaisan. Nga silamo-lamo nga siuuneg pay laeng, Manong Nemy, ti uleg ni Jimmy iti kuweba. Saannakon nga intulod, Manong Nemy, ta diak kayat nga itulodnak ta amangan no adda pay laeng dagiti siririing nga karrubami. Nagnaak met la ti kusina, Manong Nemy, ken bagla ketdin. Ta saan nga nakapuot ni Nanang. Masansan metten, Manong, nga ti kamaisan ti inkam pagsekseksan. Ngem idi hinarbesen ni Jimmy, Manong Nemy, ti kamaisanna, pasari metten mapanak idiay balayda. Wenno saan, ditoy balay nga umay no kasta nga awan ni Tatang. Ket kalpasan ti tallo nga bulan, saanak met laengen nga madatngan, Manong Nemy, aguk-uk-ukak met. Naduktalanen ni Nanang ti kasasaadko agingga pina-check-upnak ket masikogak. Sino ti amana? Ha? Sino? Ni Jimmy, Nanang. Intoy, intoy, ha? Umay kadi ni Jimmy idiay balay no kasta nga awankami? Immuna sadiay kamaisan. Ala! Mabalinyo pay ti kasta ti kamaisan? Ibagam ta saanka nga nabuduan. Ni Nanang met. Nagaramid ni Jimmy ti abong-abong ti katengngaan ti kamaisan. Ania? Kapilitan a, Manong, nga pinabagakon ken ni Jimmy nga umayto mangas-asawa. Ni sika met la gayam ti makaasawa ti anakko, Jimmy. Tatang, nasingpetak. Isu nga siak ti kinayat ni Jimmy. Ay, ni Carol. Wala ta kadagupanyo nga agpaspasiar ket namnaminsanka la nga nangted kaniak ti pasuksok nga gin. Diak man ngamin kayat ti uminum, Tatang, ta pilitandak met ngamin. Ala, barok. Congratulations, kasta ti kayatko a manugang. Di naammot agbartek. Uray ammom met bassit ti uminum, basta nga laga makuna nga bartekero. Ngem magustuanka gapu ta nagagetka. So nga, no problem. Sige. Asawaem ti anakko. Nagkasarkami iti bassit nga simbaan iti ilimi, Manong Nemy, ket medyo nawadwad met a ti paalan. Ta managtaraken ti baboy, kalding ken baka ni Jimmy, Manong Nemy, nalaing met nga agtalon agmula ti nateng. Naaddaankami nga dagus iti balay, Manong Nemy, ta adut urnong ni Jimmy. Ket ditoyen, Manong Nemy, nga impasngayko ti inauna nga anakmi. Iti ospital met la nagpasngayak, ngem ditoy nga agib-ibit. Kalpasan laeng, Manong Nemy, nga maipasngayko ni Jimmy Junior, inyawidko na iti balay. Adda manen, Manong Nemy, ti kaget, Manong Nemy, ti asawak iti taddan naipasngay nga junior na. Napasarunsonan ti dua pay, Manong. Imbag a ta adda 2 nga tawen nga baet ti tunggal maysa. Inggadenko, Manong Nemy, nga kalpasan ti maikatlo nga anakko ket agpalaygayatakon. Saan met nga nagkedked ni Jimmy. Kalkalayngan ti tallo, maisaganaan ti naraniag a masakbayanda, kunana. Babaen ti kagetna nga agtaraken, agmula, agtalon. Nagtultuloy, Manong Nemy, nga di na pulos rinamanan ti arak ken sigarilio. Awan ti sabali nga babai ti biagna no saan nga sisiak. Dakdakami laeng nga pamiliana. Ti nangiguguranna ti amin a panawenna. Saan a pulos nga timmaltaliaw iti sabali nga babai. Saan a kas kadagiti dadduma dita nga lallaki, Manong, tricycle driver, basurero, kotsero, adda pay babaina. Ngem ni Jimmy, Manong Nemy, awan pulos, sisiak laeng. Adda dagiti gundaway, Manong Nemy, nga pasar ay maidiwkami ti kamaisan. No lukloko kunam, mapan agaramid ti abong-abong ti tengnga't kamaisan. Uray no addan tallo nga annakmi, uray nagpalaygetakon. Intay diay, kunana, mapanta man labsan ti napalabas. Adda la ngarud balay tan, idiay pay lang met. Sabali thrilling na sadiay, oh my God. No maammuan ti tattao, amangan no, sus, ania koma dagasnak ti agasawata. Naaramidta met idi saanta pay agasawa. Ita ketdin ti agasawata. Adda met balay ta, apay mapanka pay la ta kamaisan. Adda sabali nga thrilling na. Manong Nemy, daytoy ngarud ti pakasaritaak, ket agyamanak la unay ti anusmo nga nangibasa, kalpasan nga innak insurat nga impatulod kenka through your messenger. Ket sapay koma ti adda met naibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless. Toy ngarud agyaman nga pagayammo, Carol.